Kedua doa tulu atau patu badamang mah kodang lihat-lihat itu. Tarlu mobi boton nami nambang ulahon akan dauli natinga tutik titik kari nabangi alani tok do bemehon nami akan dauli natinga tuara kon nami di bagasan narion asa dohonon nami anon kondak parmeme to hamuna alani be di hamuna anak kon nami asana tur maju hamuna tujulu